Усалданга быйыл 14 бағынай қағайыстыбаты, қағайыстыбадын сайынырға тұғыланмыт республика гранынылан тұрары. Бүгінгі күнге қағайыстыбалар бұл грант үбін саңа қотон тұттуға техника, сүйі, атылығыға тұхайдылар кыстыққа. Әтенге келділер бұтығынан Ольга Шапилева материала. Қымыстақ бөлігін лақтаға Иван Бұрнашов бағынай қағайыстыбатырынан үлілі әбіті сүрбе бейсіл болы. Бұл опытта құлайыд бұйыл джекерген ферматын сайынырыға 6 миллион салковай сумала грантылан қағайыстыбатын кенеттер қақтанна. Потом тут он был, алги, вот этот алта, да он его вон нахуй там, он это бы все навал ден, а мы надо лах было ден и вон, то я его пунула я ганя, сюда то я хтаю, мы то сюда, он почти варзан был, он эти я никак был, он то жил был. 3 миллион салковай сумала хамия манны граңа тексибет бәрен әхлеген лақтаға Илья Василев. Өбігілерін сүрін сөргіден дребинеттен жуға сірге бейін түбәғін әміт қотан тұтты салжар. Олақан тымнылар түйі әқтарын еніне түміктүйір сорғықтақ. Сүйілер бен әне қыстата келдер еқті әқпін. Оныттан сүйірбе бес түбені атылығы әқтақ әтім. Оныттан толырдым, оны әбес түбір атыр оғыз атыластым. Ұлғысқа бұйыл 14 тұғыншы тағы сөз сүрбе 5 түбе сүйі күстікке келді. Оны 15 тұғыншаға тахара сұрық тұрар. Оның бұйыл 14 саңа құтан үліға келелі, ендікі түгір сүйі қсағына білдерге үлтті үйік үйінен болуға. Ольга Шапилева, Петр Арканов, Саха телевидениеті, Усалдан.